matter. Oui, 6 km. Oui. Bon, ça va, oui. Les meilleures prises photo donc. Ah oui. ما قاري شابة باش تصور شابين. Ouais. Il réflexe. Ouais. Canon. L'iPhone. Hein? L'iPhone. Ah, ما يبانش l'iPhone. L'appareil comparé. Shit. Ah, صاحبي. Ça va? Ça va. Nothing broken, I hope. Ah, yeah, c'est bon, non. C'est solide, quoi. Nothing broken. Il en faut plus pour te casser. Same mistake. Hein? Non, tu es chargé, quoi. Aventurier, tonton. Yeah. Badass, badass. Hey, please. Can you hold the Badass. bottle? Please, I'm talking to you, please. Would you hold the bottle? No, there, فوق راسنا. Hold the bottle, please. راح تبعينا تبعينا. هو هيا. هنا كان قوجة tronc تاع الشجرة طايح العام اللي فات. Ah bon? مات. هادي. العام اللي فات هنايا كان un tronc immense. Well, we leave the place cleaner. فكرة على البلاستيك. Ouais. ولا ça gâche. عباك علاش انا je préfère نحرقهم. آه. Parce que كي نرميهم في la poubelle تاع اليزي واش يديروا لهم؟ يرميهم في واد تنمري. اه واد. يرميهم في الواد. على باش préfère البلاستيك نحرقوه باش نرمي غير الحديد. لا recyclage لا والو. We leave the place cleaner. هنا على بالك s'il leur faut un incinérateur qui produit de l'énergie. Ah. Pas suffisamment de poubelles. كاش بزاف سكان كان 30,000. واو شوف وراك. كيفاش il a plané وراك. قلت لك العام اللي فات كان un tronc d'arbre immense فوق الحجره هذه تاع شعاله. ونزغدوه وكلش تراب فوقه. هاد العام من بعد كي جا الواد sûrement جا الواد خملو. Allez. Ah, c'est او رديها. c'est pas c'est trop immense. No, big. It's enormous. Huge. هيا فرح. Bébé, il est tout petit. ماذا بيا نشوفك قدامي فرح. هيا مشي قبلنا مشي مورانا. راح يمشي مع اخوك راح يمشي مع اخوك. ماشي طيحي ولا ما نسمعكش. هيا ماما هيا. لو كان طيح على راسك. Information راح y avait mission médicale وكانت قلتها هكايا في les roches. دارو ما صابوش ال pharmacien. طاح. طاح خبط راسو طاح في القلته. Il a perdu connaissance. غرق. اه. Il est mort. Oui. 80 95. Ah ouais, 95. بعد قال لك عاودوا ولا ال véhicule. Le lendemain, ils se sont inquiétés. قال لك sûrement غرق تماك. جبدوه وحده قلتها غامقه 30 mètres profondeur. جا كي البير. جا les pompiers plongeurs جاو. C'est triste. ياخد la dernière ولا كان كاين حاجة تكون واحد il est mort. انا في les plombiers. C'était les Annie, stay with us. Lots of souvenirs. Wow! I'm Amira. I'm لا dommage ما جاتش ايناس. Dommage ايناس ما جاتش. وفي جالها ما جاتش سارة. Ah bon? Oui. Attention! Yes. Il y avait un vélo, il y avait quelqu'un qui ressemble, il y avait une petite cheval qui ressemblait à Sarah. اها. Je crois que c'était Sarah qui est partie avec Ah, yeah, maybe. It's a possibility. How could you do this? Adventurers. شفت الفيلم 127 Hours. 127 Hours. It's a movie. A guy was hiking اه oui. In the Grand Canyon. يقطع يدو. اه. ما حبيتش نشوفه. آه، شفتو هاي. Non, je voulais pas. Non, كاين un moment برك zappé un moment برك mais الفيلم راه روعة. هذيك je devrais le voir. هيا فرح. Je sais pas. Real story. Ma femme, elle l'a vu. تعرف هذا canyon في بسكرة اسمه غوفي. وفي تما قال لك maison d'hôtes شابة شفتو عليها. غاشي ما نروح ما. ها؟ غاشي غاشي. ما فيهش غاشي. اه غاشي. ال groupe كاع يروحوا ليه. C'est sale. اه خلينا. تما تحب. كاين سيدي عيش قال لي اسمه كريم دانك ايترنال. قال لي كاين اوتيل شباب جديد مازال ما يروحولوش الناس. بالك نروحوا week-end ولا. سيدي عيش انا برك. ايه mais غوفي non. Et là, tu pousses les. Boum. مازال ما لحقناش الشجرة. Where is the tree? Huh? Rubbish. Wait. Wait. Yes. Yes, indeed. Let's walk in the wadi.